Đấy Nini media chúng nó tạm đi tổng tu. Nini media nó chúng tạm đi tổng. Phía media một tấm media tổng. Tôi tong yang ka này này ta tổng yang cái nụ. ang media mo to tong yang ka ani sam ang khani bla ani icham mo to khina Ni samun nó khai đi. ani icham mo to pa an sam khina Power ni sim power ya. ang to koi bun pai ji ya Nin pai ji nó coi ya. Media yam kok yam saka yam tadi. are Yam saka yam tadi. ang je man khainai bai ang je ma khainai ani ko Je mama ke ni sim sa kita. ang je sa phaisu bun sana abo an bepal nora ano mazrata di dia jaga अच्छा ठीक है ठीक है समझता है ना माजरा ये कुछ तो ये नीन मेडिया खाना जी परिष्कार न करिनो ओखनै ता just kutu kutu ingol khadi नुं नीन लामा नुं परिष्कार खाइदि कासेना कासा नुं ताप सा सुइदे हानबेता सुइदे कुता ता नीन मेडिया काम खाइदि परिष्कार केन्दो खाइदि नगो तंनि नुं खाना छि नखर मान ang jo to din khaira to परिष्कार ang noni bu khaina basa no diri khakha kya noni place bin nong ni hina khakha kya nung ani bu khakha kya बानवे तो नुं बिदन न dikhangka nung khakha kya are norong nang banibau kongkok sakaku norano o banibau kongkok sakaku tamung khoi kono sa ani social public service ani samang khainai nini samun no khaya no dini ma loba akhe khati ko tam khay ton sa phare akon to se ma tam khaina mu tungsa norong ga no tam khaina mu tungsa no to kok serikang ga sirko kong se mu to khadi sure ko ya nung tam sarmu tungsa di aku saya nung to media मेडिया लामा थांगा थंग ना बो बिन ikhane usamiya media to no khai no ori thong no ke nu media to no hinka ang kirible an no amma sareble तकलानो निया दा सुन परिष्कार सब angolo ko tite angko tite boro sabai no sia no no ngoro bro no ngoro boro phai ya tamu nung la ja se ngo ngo no ang nu tu jo tu nu ai big no mana khane te ka ko sabai ko no nung tu sa khane ka tam dusun kan ni a olo khana wai ngo no sa bo ni hin nung tam ka mo ga ja na ni la khani tang kha ba nung anu boro boro phai fangbai media team takhuk bukhuk sono je abo te nai tongnai takhuk te bukhuk sono abo ani gotna ti ang thije ma sajenai ogle tang mahai ang news channel media ni hisabo samkhrai tongo obisingo phaiano coming ni borolo no phaiano tai ticha misa hunkir phiyo video rok khaimani tuye ke aborong no buni boro jani o je BJP ni o thumbnail ligo mani ajaga BJP ni photo thepa jak chiati sama jaga hinge tar mane BJP ni uporo bumung kayo nei borok wansugoi akone ano borok kayo ta o kokhai mane ang saramoi diu o thumbnail abai hini boro no payo ni phai boro ano nogo phai abana phai sungpayo nung tambang abai khenana nung video khiri nung no tisawo nung no abai ke saramo nung no sarugo nini bari te kore amu to adino bo to ang saising ya aro chini onme sar emere phaima dino aro tongo tinjana moto media ngito bo channel o dikha ang sakana channel bung phungdi ba channel phungdi bo channel ri ngo borabo sarana ya phungna na ya engke onek ta ang bujongna chesta khaika chungto ti sawai sarul honai broksi engke abo to joton saimano engke brok na bujongna na ma bujina na ya boro to kisa suk sombogo to nongjag rongano ana pai sawo engke nungni ni media nung khaine khai kaham khaidi nung gyang saka ani media to tam khay to na sa ang khain thanai ani samu ang khain thanai ang norok bai hinjago ba bo bai hinjago hina ang khaya to ne able kaham haya chung phurungnai boro so abono naitung nai chung selnai botika phurungnani phungya e bo sawo nung jodi no nung kaham haya phurungya hingai nung khanan simi nung media kinen ongkhol nai di hina ana direct bung khoi sawo somil no khanani simi nung khai nai di nung media khainani ongkhol simi nai di hinso karon tamo ano ongkhol simi nai di hima to abo to onek kokotong thong ano to onek ete khainan bising thong ki abo to ang bere kirbo abon tui ang thana rogo jano bai matingkha absungo ta iko ki aboro rongno abono koina mo chungo adino ano ba baike hungkiruk tari thu nijeram bising tongnani bisingo kami kaisa tongnan bisingo chung jotono ek khai tongna nungthuk
abo suna ani ge tabo nai muthang rok ni bisingtui nung je FIR khemani bisingtui borok ni bukhak tui tam afsus mangkha ang to borong no case dia emne to ang thana sini janok tinbo borong no mane aldino bahirok ano takhaitu ba khaige hengke borok no mane aldino bahirok ano takhaitu ba khaige hengke borok nainai hinsao aborong baga ani safety ni bagai borong nang janok tin ang to yang o thango ani samung to abo kam haya phuna bagai thango hor sar phajago kun jorabo ei to ang ani safety ni bagai ang bo to bansinan tui ang thanao janok mating kata